Amen. Ndiyabulisa kakhulu, andifuni uba ngexesha. Abantu baye emisebenzini ngoku, asithandi uba baphume njengoba uNqamisa utshilo. Amen. Busa kakhulu baba wethu, baba umongameli. Amen. Obaba bonke abefundisi, baba wethu uphila. Awu baba bonke abashumayela abavangeli. Omama abakhulu, bazalwane. Abantu abasha ekhaya kaJesu, ngiyabulisa. Haleluya. Alibali ukubulisa umbethu nansi. Ngoba ubona uba olu hadi uyalutsho. Molweni bazalwane. Uyalutsho olu hadi, ulikhumbuza eThekwini. Molweni bazalwane. Phaa eThekwini ibide kubekho into ezithi Ale. Siyabonga kakhulu. Bazalwane bethu, asityhafi, asipheli mandla. Molweni bazalwane, ekumkhonzeni uThixo noba kubuhlungu, noba kukho amaxesha abadalwane ophelelwa ngamandla, kodwa asityhafi. Molweni bazalwane, siyamkhonza uThixo noma abantu bangahlekisa. Amen. Sithi thina siyamkhonza uThixo ngoba simbonile imisebenzi yakhe. Amen, haleluya. Ukhonza uThixo, amen, awukholisi mntu, ukholisa wena ngezinto uThixo azenze kuwe. Amen. Utshilo bazabethu ngaloo mazwi. Amen. Andifuni ulibazisa ixesha, ndifuna singene ezwini. Haleluya. Singene kwinto enamandla enceda umntu. Haleluya. Njengoba nilapha nje bazalwane, nilapha ngoba nifuna ukuncedakala. Haleluya. Nibonile ukuthi uhamba nani, nawabona amandla kaThixo. Molweni bazalwane. Haleluya. Loo nto yodwa nje siyayincoma uThixo, siyayincoma uThixo. Amen. Ayikho into engathi ndisenayo. Molweni bazalwane. Xa ndithi ndiya kwenye imvuselelo, ndifike bazalwane, ndihlale phaya, ndibamba ndifuna unyuka ngepha phezulu. Molweni bazalwane. Kwafika umfundisi okhoyo phaya eladi indlela uThixo akubize ngayo. Molweni bazalwane, ngoba uThixo unendlela akubize ngayo. Amen. Nonejongo uthi mayithetha, uthi mna, amen, ndalandwa emgqomeni ndilahliwe. Molweni bazalwane. Kwakho umama wabona iplastiki emnyama ishukuma, kanti ndim ndilahlwe ngumama. Haleluya. Akumlahleni kwakho umama wakhe kungenxa yoba wamthola, haleluya, ngendlela engekho right. Wacingela umyeni wakhe, wathi kubhekele ndiyomfaka emgqomeni. Molweni bazalwane. Kanti ngexesha bamfaka emgqomeni, uThixo ujongile. Molweni bazalwane. Haleluya, amen. Kodwa uthi kayilanda, amen, lo mama beva kushukuma, wathi ayikhona, ikhona into eshukumayo eplastikini, kanti kulo mfana. Molweni bazalwane. Ngoba uneThixo, ndiyabona uba yayineplani yakhe, kodwa wathathwa kulo mama, wamfaka kwi-social work, wanikezelwa kuye. Molweni bazalwane. Wamkhulisa, wamfundisa. Molweni bazalwane. Haleluya. Wayinto, kodwa noba ayinto, kanti uThixo uyathetha. Haleluya. UThixo uyathetha, uThixo unejongo. Olwethetha mama kuthiwa watsha ke xa egqiba. Molweni bazalwane. Amen. Wathunywa ke nguThixo ngohlobo amthume ngalo uThixo, ngoba. uThixo uthethe ngokuthetha kuthi. Molweni bazalwane. Haleluya. Wamthuma uThixo woshumayela. Wayishumayela ivangeli. Molweni bazalwane. Kwalile misithethe kugcwele kulentete uthi washumayela washumayela mayigqiba ukushumayela kwakho umama okhala emva isikhalo esingapheliyo kulo mama. Molweni bazalwane, uyambona uyalila uyakhala. Molweni bazalwane, uthe wabize athe khona uthi uzonga phambili wenza ngaphambili kanti lo mama wayemtholile naye ukhona ngentele. Molweni bazalwane, haleluya. Uthi wenza lo mama wema ithuba elide lila kuThixo ekhala kuJehova. Molweni bazalwane, elinye ikhala lingapheliyo. Kuthiwa wathi waya kuye, wathi lo mama jonga ke lo mama ungamtheli na ubelila ngulaa mama wakulahle emgqobini. Molweni bazalwane, kanti bazalwane namhlanje uzohlangula umama owamjula emgqobini. Molweni bazalwane, haleluya, ngokuthi kunecebo ngomntu. Amen. Haleluya. Utowalila wenza ngaphambili wamkela uYesu njengenkosi nomsindisi. Molweni bazalwane, uthi waqonda xa kuphuma inkonzo makasheke. Wathi yabona mntanam, ndim lo wakulahlayo ngenxa katata endakuthi yoba ndihlala naye umyeni wam ndinekhala ngoba ndakuthola endleleni wena. Molweni bazalwane, uthi kunendlela yakhe ngala mazwi ke singadangani singethi amandla ekumkhonzeni uThixo. Molweni bazalwane, uthi kunepleni ngawe njengokulapha nje, uthi kunento ngawe nepleni. Amen. Nami la ngifuna ufunda akho nto ayifuna ufunda nto ngami. Khulela komama abasokolayo. Molweni bazalwane abaphuwa. Molweni bazalwane, andiyilibali loo nto entliziyweni yam. Ndandifuna elifundo uba itrafiki yayiyivision yam leyo, ngoba uThixo wayendityhilele uba ndibe itrafiki. Molweni bazalwane, kodwa zange ndinamandla okufunda ngenxa yokusokola. Khaya lam kwakunzima kulo. Molweni bazalwane, ndikhumbula ndisetawuni ngoba ndiwaseNgcobo mna. Xa ndiphaya eNgcobo ndihlele esitratweni sendifuna umsebenzi ngoba kuhlethwa ngam esikolweni ndingenayunifomu ndingenanto. Molweni bazalwane, ndakholwa ngumama, ndimlibali lo mama ewakuthiwa umama Bhayi. Wathatha umama Bhayi wathi mandihambe ndiye endlini yakhe. Molweni bazalwane, wathi ndifuna uba undolusele iinkomo zam wenze yonke into kumadzane. Molweni bazalwane, kanti ngeli xesha lo mama ndithathayo, haleluya, uThixo unenjongo. Ndathi mama ungandiphathani, undinike uba ndihambe ndiyokugqibela esikolweni ustandard 5. Molweni bazalwane, haleluya, amen. Wangigcina umama uMabhayi, wangigcina umama Bhayi. Molweni bazalwane, ndafunda kumcela kwakuthiwa kucaca. Molweni bazalwane, ndafunda ndafunda ndafunda. Uthe ndisafunda njalo, haleluya, ndathola ngomnye utata wefemeli phaya wandise-Alberton, apho ndathola umsebenzi khona ukuqala komphangela. Ndawuphangela e-Alberton, ndihlala eThokoza. Molweni bazalwane, ndihlala kulotata wandifunela umsebenzi ngenxa yesimo sasekhaya. Washaya ikhathashathasha ndibizwa ngobizwa nguThixo, uThixo unenjongo. Haleluya, bandithatha uThixo beze Kapa, kanti Kapa xa ndifika apha uThixo unenjongo ngam, uzawundinceda uThixo. Namhlanje andiyilileli into uba ndingayitholanga, haleluya, ukuba kwitrafiki, kanti uThixo unenjongo, uyayazi ndizoba itrafiki yezulu, ndizothatha abantu ndibasekhaya. Molweni bazalwane, mna ndandifuna imfundo, kanti uThixo uyayazi indlela zokusebenza. Amen. Molweni bazalwane, sukuthi xa izinto zikuvelela ucinga uThixo akekho, uhamba nawe uThixo. Molweni bazalwane, amen. Awulahlwanga. Kuwazo lapha ngoba usuke kuThixo. Haleluya, ngoba uThixo unenjongo. Namhlanje ababefundile abantu bonke ababehlehla ngekhaya lakuthi, kodwa namhlanje ndibangcwabile abaninzi, bengcwatywa ndini. Molweni bazalwane, ndiphuma kwikhaya lephuwa. Molweni bazalwane, abanye bemkile, abanye namhlanje zange benze nto, kodwa uYesu indoda yamadoda eyahlanya phambili ukuze namhlanje ndikwazi uncedakala, ngeke ndimlibale. Amen. Amlibali. Utshotsha sebengena besilibana into zawo. Hayi, andinawani, andinawani into zawo. Ngoba bathi hayi, akakho kuthiwa ndiva. Ndiyayazi mna uThixo unephi kunye naye. Undilandephi uThixo. Amen. Masiyele kuzwi lenkosi. Ikhona ingoma ukwayitsho komongameli. Ikhona ingoma. Hayi, nothi ngoku. Nothi ngoku. Mongameli. Eyi, kunzima uba yinto bazalwane. Yebo. Gxalaba libanzi. Eyi, Nkosi yami, yiyo kanye. Ngqongqoshe wezulu. Gxalaba libanzi eYongqongqoshe wezulu. Gxalaba libanzi, gxalaba libanzi. Gxalaba libanzi, gxalaba libanzi. Gxalaba libanzi, gxalaba libanzi. Elokwakusisa ngendwa new. Uyabona ngoba mina 66 years. 66. Haleluya. UThixo akamlahli umntu wakhe. Kuwe olahle yena. Molweni batho bam. Uba bendingekho kuThixo, ngesendingekho la. Bonke abantu endikhule nabo neetshomi zam zahamba ndiselapha kwalanga. Molweni batho bam. Kodwa uYesu uYesu bathethela into enkulu. Molweni bazalwane. Haleluya. Ndiyakhumbula ndisemala indim ngelo xesha. Kusekho amalanga le nto kuthiwa yidansi. Idansi akekho umntu ayibetha i-ordinary njengam newalsi njengam. Ndandingayisebenzisi kwistep ngoba yabantwana khe bangenangqondo. Molweni bazalwane. Mna ndandibetha i-ordinary newalsi ndingekho kuThixo ndidayisulisa izidingo lakho uThixo Nkosi yam nyaniso ndimbambile umntana. Molweni makholwa. Hayi sisuka kude bazalwane, ningaboni ngathi sibahle, silandwe kude nguThixo. Molweni bazalwane. Awuze azawukelwa kubuza uprofita ithi ndikuyelo kuthiwa amadoda ngoba ndizawuba ndiwonse ndiwonse kayibaleki wonse uhamba kancane. Molweni bazalwane. Yasibambe ivangeli, wasibambe uYesu, namhlanje siyaliphakamisa igama lakhe. Amen. Nathi uThixo bazalwane. Makaziyeni izwi lenkosi. AmaKorinte 2 chapter 4 verse 16. Verse 16. AmaKorinte 2 chapter 4 verse 16. Sizohamba sigoduke. Kunjalo, kunjalo, kunjalo. Bawethu sezulwini, Thixo wamandla onke, bawonani izwi lakho lizawuwa kuyo le ndawo. Sipheke Nkosi iindlebe zikamoya. Thixo nomandla senze sibe ngabenzi bezwi lakho. Moya ongcwele malingaweli phantsi izwi lakho ngegama negazi likaYesu waseNazaretha. Amen. Ncwadi yabaseKorinte besibini chapter 4 verse 16. Sihloko ndaba sifundeka kanjena. Umzuzwana wentlungu nozuko olungunaphakade. Umzuzwana wentlungu nozuko olungunaphakade. Ayi. Lavela mnandi izwi. Lamnandi izwi. Umzuzwana. Nozuko alungunaphakade. Kusho ukuthi amakholwa adlula kumzuzwana wenqubo, kodwa ngapha luzuko olukunaphakade. Molweni bazalwane. Haleluya. Ngoba sidlula ezinhlungwini ibe ngathi uThixo akekho kanti ukhona. Molweni bazalwane. Athi umuntu ophelelwa ngamandla kuyayikho lento. Abazigcwele lukhona uzuko. Jesus. Olukunaphakade. Molweni bazalwane. Noba zingagcwala inyembezi ibe ngathi xa uthandaza umthandaza uyindawo kodwa wophatha khatha futhi silindwe lusuku lusuku alukunaphakade. Molweni bagama. Haleluya. Ngoba khona mathatha uthandaze uphelele kumthandazo uthi uzaphelela kunjalo athi umoya linda ulinde usuku olungunaphakade. Haleluya. Silinde usuku, silinde usuku ukuthi baphelelwe yinto xa uvelelwa zizinto ucinga umkile ukhona umile ulinde wena uze wena uhlale kuye ulindelwe lusuku olungunaphakade. Molweni bazalwane. Awu kangifuna into yakho ke. Verse 16. Lamnandi izwi, lamnandi izwi. Kungoko singethi mali. Kungoko singathini bazalwane? Singethi. Asethi mali. Asethi ntoni bazalwane? Bakhona sangena kwabafuna abantu abathi sizayiyeka phakathi lethu. Asayiyeka asethi amandla. Asaphelele. Asaphelele. Saphelelwa zizinto. Samkelwa zizinto. Kwakhona into esithelayo ukuthi salala ngenyembezi savuka ngenyembezi. Kodwa noba kunjalo silulindi lusuku olukunaphakade. Singabantu okulinda silinde usuku olukunaphakade. Uyabona umntana esikolweni, umntana ufeyila afeyile athi umntana onengqondo athi uzuyeka aqhubekeke nesikolo kanti emveni wathasana lo mntana wakhela ukuthi azayothi mhlathwale izimpwama zakhe nedigri zakhe athi ndadlula apha ndadlula apha kanti uThixo unento ayibekileyo yam ezawundixolisa namhlanje sendibona ndikule ndawo ndanyamezela. Amen. Wena ufuna into ehlayo wena. Wena ufuna into enjani? Ehlayo. Uthanda into ehlayo. Uceba uThixo ngukokotela. Ubethwa izinto ngamakhwa. Kanti uThixo ukujongise usuku olunguna olungunaphakade. Namakhwa abethayo abulawa. Indawo yakhiwa. Wakhela into ezayo. Mamela bazalwane. Imali le. Imali. Imali. Kuthiwa emgodini imali iningi. Akho mali emgodini. Kukho ilitye. Kodwa likhona ilitye legolide. Likhona ilitye kuthiwa imambala engangeniyo emlilweni. Kodwa lakhiwa ilitye lidlule emlilweni. Litshe kuba lithile lizawuba yimali lizawutyebisa iSouth Africa. Amen. Singabantu abadlula. Sidlule entweni. Sidlule bazalwane. Entweni. Singabantu abadlula entweni. Amen. Asidangani. Asidangani. Mamela. Mamela bazalwane. Xa unentlungu uphuma phandle abonwa ngabantu utshayela ukukumama xa utshayela pha phandle ucula umhlabelelo ucula umhlabelelo bathi abamelwane inoba ikhona into ayisusileyo awususanga nto ulinde usuku ulinde usuku olukhula phakade. Molweni abonisa abantu singabantu abonisa abantu bazalwane. Haleluya. Ayi. Funda, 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 funda. Kungoko singethi mandla. Banoba umntu wethu wangaphandle uyasonakala. Mamela, mamela, mamela. Noba umntu wethu wangaphandle uyesonakala. Ngoba khona amaxesha konakala umntu wangaphandle kanti into yangaphakathi iyaphila. Amen. Konakala into yangaphakathi. Bathi abantu uyahamba lo mntu kanti akuhambi endlini iyaphila. Molweni bazalwane. Thina singabantu abonakalelwa ngaphandle kanti into yangaphakathi iyaphila. Lonakalelwa ngaphandle. Shaya Bazalwane, uthi umfazi sorry ngingakumela phambi kwenu. Uthi umfazi xa ezoba ngumfazi ufunelwa ngamadodakazi afunelwe ngabantu bonke lo mzi kukhaya ngothi nale ndoda ityisile molweni bazalwane abekho ngabala kodwa ngenxa ebenengqondo uyeyazi ilifa lale ndoda lelakhe athi andiyindawo noba ziyavela izinto andiyindawo molweni bazalwane umntu akukhulukhulu noba izinto ziyavela akabuyi mva ulinde usuku olukhula phakathi. Amen. Ulinde usuku olukhula phakathi. Haleluya. Uzophuma uyinkosikazi ngenxa yokuxabene nendoda so uhamba ukhangela oothayidi abamnyama nababhulu. Molweni bazalwane. Unxiba uthanda uneempundu ezingaka zinde nezo mpundu. Uhamba apha phambi kwabantu. Uthi nangamadoda amaninzi. Molweni bazalwane. Umntu onengqondo uyahlala emzini akahambe efuna uthayidi. Uthi andiye ndawo ndadikelela le ndoda. Nathi ikhona indoda esadikelela uYesu waseNazaretha noba kuvela ntoni andinowe. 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 Andindawo. Akandivukela. Andenze yonke into kodwa ndindawo. Ndilizulu. Olukunaphakade. Ndilizulu. Amkhangela othathi abaninzi. Amufuna othathi abakhulu nabancinci. Ubone into akanazo nemfundo ufuna ubona ngamadoda. Kukho amaxesha nawe ziyakuvukela izinto, uvukela izinto, awubalisi kubazalwane uba ndivukela izinto. Into leyo uyakuThixo. Molweni bazalwane, ngoba le nto uba unyamezele ulindele lo suku alukho la. Ngoko singethi mandla. Uyohluleka. Uyohluleka. Ubethwa lihlaba zomsini mawuye egqirheni. Noba ubonakala, ngathini uthini? Ubonakala. Kodwa into yangaphakathi into yona. Yeah. Funda, funda sewahamba ekhotsheni. Kungoko singethi mandla. Singethi mandla. Wanoba umntu wethu wangaphandle uyasonakala. Umuntu wangaphandle uyasonakala. Suka yena ongaphakathi ehlaziyeka imihla. Yebo bazalwane. Asuka ngaphakathi ayehlaziyeka ngokuhlaziyeka imihla yonke. Niyanibo bazalwane. Uhluphekile unamali. Kodwa umuntu ubona imali kuwe. Akanani mfana. Uhluphekile. Uzengena endlini apho. Athi ndizama zonke indawo kodwa ndacinga wena. Kodwa unanto into yangaphakathi. Into yangaphakathi. Jesus. Into yangaphakathi. Uyawuhlaziyeka ngokuhlaziyeka. into yangaphakathi. Bangasihleka abantu, babone ukuhlupheka kwethu, kodwa into yangaphakathi iyaphila. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Molweni bazalwane, singapha lento yangaphakathi. Akuncedi laba bangasigqiba, asigqibeki ngoba into yangaphakathi iyahlaziyeka, akuhlaziyeka. Ngoba sikethi bandla. Uyabona sithi hleli bazalwane. Uhlele endlini. Kuvela isidingo sindlu. Uzihlelele. Okanye uthi wothandaza. Ubone isidingo sisiza. Esi sidingo sizayo sizogqiba wena. Wena uthi mina usimamele. Awuyazi uba yena esi silingo sibisa kuzuko olukungaphakathi. Molweni bazalwane. Amen. Asikhonzi Thixo bazalwane ophelelwayo. Sikhonza uThixo ongaphelelwayo. Akaphelelwa. Akaphelelwa. Le nto bathi uJehova Jireh indoda yamadoda kuliwela phakathi kumdala wethuba kunyaka lemihla. Haleluya. Amen. Lo sihamba naye, sihamba nendoda eyaziwayo, indoda emi khona phakathi. Yabona intombi, ntombi yaseSamari, ntombi yaseSamari. Yabona yacinga uba lona ufana namanye amadoda, kanti akayazi uba ngoyena yena lo ngudoqo. Ayazi into. Indoda ekhelele, intombi ekhelele nesono. Intombi ekhelele nesono. Uthetha nje na. Kanti ayimazi lo. Komnye umntu lo. Wathi mamela ndicela amanzi. Wathi ufana nabanye abantu. Wathi yabona mna ukuthi ndinika amanzi. Ndakunika amanzi akusaphinde unxanwe. Wanxanwe lisono. Ukuthatheleni into ndakuphuzisa kula manzi awuphinde unxanwe. Ngabayeka abanxanwe unxanwe. Kuthi kunxanwe. Ngabhala kwi-church, ngangikwi-church. Ndathi ndamcela uba ndisele, ndandifuna itshomi ekhaya. Ngelo xesha kuthula kucula uJimmy Cliff. UJimmy Cliff, no woman, no cry. Yona ngelo xesha iindawo zisixexa kwam, kodwa ndadibana naye, ndadibana naye. Haleluya, walufana unxano. Namantokazi ngikhulile kuwo. Amanye amakhulu angaka, amanye akhulu. Wabhala umnyango, wabhala loKyesu, wabhala umnyango. Ngoba yethu into esekhona ngaphandle koYesu. Alivali umnyango ngomnye umntu, livala uYesu. Yesu waseNazaretha. Awu, awu, lo. Unganayo imali kodwa ngeke nibhale kuqala. Indoda eyithisha ekhaya apha ekhaya eyithisha gqithi inemali eningi yomisa phaa imoto yayo entle kakhulu ivitsha. Kanti le ndoda intwala intwala zakho inemali imali ayincedi intwala zakho ziyavuka. Umntu unemoto entle noba unganomzomhle kodwa uba wasana yiphosekhathawanisa uye alifani omnulala kwenye ikamera omnulala kwenye ikamera niphuma ngemoto ngathi niyafana ngoba unqana msekhona unqano ayisebenzi imali usebenza yena yena. Ngoko singethi mandla kuba noba umntu wethu wangaphandle uyesonakala. Umuntu wangaphandle uyesethileni. Uyabhidla umzimba wabhanda thina uvelelwa zishwekile uphelelwa into yonke kodwa kukho inqaba into yangaphakathi into yangaphakathi iyayihlazeka nami iswekile akhona ukubona kuneswekile nami high blood akhona ukubona kune high blood ngoba into yangaphakathi iyayihlazeka ngokuhlazeka. All right, my God. Hayi, hayi, funa silokwethu. Hayi, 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 no, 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 I'm extending. I'm extending, stop. Hallelujah. Jesus. I don't extend it. Over time. I need to over. Molweni makholwa. Amen. Amen. Ntoni? Wow. Bazalwane. Ngoko singethi mandla. Into yethu esinayo ideliwe ngabantu. Idelwa ngumntu ehamba kabuhlungu. Umxelele ngoYesu athani according kuYesu. Uhamba kanjani? Kabuhlungu uyamcingela. Umbizela kwento. Athi mnothi mna. Akhona umama kulibeka phaa encomo awuthiwa ngunoKK intombi akuthiwa ngunoKK unoKK nomxela athi sizawathini amadoda amangaka ilibele kuYesu ndoda amanye ashiya ngabafazi thinoKK waba kabuhlungu njalo noma ecala kodwa isona sinceda umntu molweni bathaba wena unecala. Haleluya. Ziinsuku zo. Funda, Ngoba singethi mandla wanoba umntu wethu wangaphandle uyesonakala. Usuka yena ongaphakathi ayehlaziyeka imihla ngemihla. Kuba ubukhaphukhaphu bembandezelo yethu. Ubukhaphukhaphu bembande. Uyayibona into engekhoyo? Ubukhaphukhaphu be Mbandezelo yethu. Yethu. Xa usembandezelweni ubamba into ekhaphukhaphu onodlula kuyo. Ayonto enamandla kuwe le nto. Ikhaphukhaphu fana nephepha. Fana nephepha. Ukhaphukhaphu bembandezelo. Ngoba imbandezelo mayifika kuwe ihlola intliziyo yakho iphi. Amen. Ukholo kuyodibana umntu ongakholwayo uthi heyi, ndifane shem ndanyameze kuba ndonqena uphoxa umfundisi, ndiphoxa umfundisi, ndanyameze. Hayi yona, a-a, ndiyazibona into zam zilusi, zilusi, lusi, soze ube nato ngoba uyayidawutha le nto ithethele imbandezelo ekakudlula le silindelwe lusuku alunguna kubantu ayazi umongameli. Ngike ngibuze ngisepinaki ukwindoda engumongameli ibangubani enomona kakhulu xa ibona ingathi unezinto. Endoda isepinaki yinikwe imali unikelwe, wathi lo mntu khange ndilale tata uphambili ngemali isise imali enqa. Zange nayibeka noyibeka mna mali siyijonge lo nkosikazi, eyi inkosikazi ekho athi ke sibhasa sonke myeni wam ngoba ezinye izinto zakwenzeka. Kusho unkosikazi yini Thixo ndothixo enzelwe ngamandla kuThixo ngole maziyeke nkosikazi kuba ndangekwazi uyizuza le nto ndingakholwa. Tata, ngisetinarha kulamba abantwana bam, silala ngamanzi, sivuka ngamanzi, kukumzalwane oyintluphu omane evala abazalwane athi mabanganikeli. Molweni bazalwane, unkosikazi sisengxaki, ndihambe ndothenga ikhaphetshu etinarha ngemali endiyiphiwa ngomnye umfo ongakhona. Molweni bazalwane, ufika wathi uzobona mna, wandinika imali ya uba ndifika ameni, ndifika khona ndithenga ikhaphetshu, ndithi usebha ekhaphutshweni kukhala ifoni, kukweza foni zazinde kwakuthiwa ngonokinga ndiphethe umntu Yadlalela foni. Ena athi ngcwaba kwenye indawo kodwa ye jonga lo uphethe umpu kodwa uzosingcwaba. Yathi hayi uyisend iselfoni. Yadlalela foni. Awuthi no. Ikhale. Ikhala ndiphi? Ndisetawuni. Ithi nawe ndibona imali into engakanani imali. Zoyina nayibeka apha phambili. Oh Jesus. Ndibona manje ebhankini. Hleze i-akhawunti zihlangene neyo umuntu. Ndibaleke ndiyobathandaza. Xa ndinyuka ndiyobathandela fowune umzalwane. Athi baba u-20 uyibona into engenapha. Ndithi ntoni? Ndize into ngale kangiboni ntoni? Ngibonile into ngoba hey into thusile ntoni? Molweni bazalwane. Ngibeke ngithi kuyo kungenele message athi ndim lo. Amen. Zange ndaba nayo ndiphangele. Iintlungu zimbethi abantwana babelala ngamanzi ndiyofuna ikhaphetshu kanti kusezongena kum 38,000. Indlela yamazikhonza uThixo siye sicingele uba bazalwane uThixo kaloncedo ngoba thina siyancama, thina siyathini bazalwane? Siyabaza kakhulu. Na imoto yami ithethwe ngo 110,000. Imali ngelongo kum ndiyanikwa nje ngithi i. Ani i. Anathi kakuvele intlungu zomzuzwana ndithi uThixo akekho. Lindela lusuku oluni ngolapha. Haleluya. Banathi xa sivele wazinto bazalwane simke. Ngoba enye into othusa wena ubona uvukelwa ngumzalwane kwalapha enkonzweni kanti indlela okhutshwa ngayo uzolikwa uthi ubone nje awu kwenzeka ntoni yindlela esinikwa wena ufuna kube mnandi upethu bababo Mina ngazenzani? Oh Jesus. Ude uthi utshona lapha kum ukuze kahle nimnandi thina nimnandi ngoba nibamnandi nibe mnandi hambisani isandla nani botata. Ibala impela imnandi botata. Athi susani impela zakho kutshona kuthi susani impela makhwapha phambili. Umnandi. Lindela bumnandini ikhona into ezayo ezakonakalisa. Abumnandini kakuzawukhanya kuqala kumnyama. Kanti uthini ikhona ezanayo. Molweni bazalwane. Soze nje kuvele into ngenye ixesha. Amama bayale nto. Amama bayale nto ndithethayo. Akamazi umntana. Mininzi yatsho. Uzobeleka. Akayazi wabeleka ntoni. Kube buhlungu entliziyweni. Kanti lo mntu lo mntu uzayo kulo zomenza umntu ebantwini. Molweni bazalwane. Amen. UThixo usebenza ngokathi izinto zakhe azinakeki. Kanti indlela asebenza ngayo. Molweni bazalwane. Andithi abantwana benu mabazali. Nimamele nje. Yanaba ninodwa niqithi. Nihamba nihamba abantu. Ndibona nje nitsho kuFacebook. Ebelapho uyathwalile. Bathi uthatha imizana. Urayithi umntana ozalayo. Urayithi umntana ozalayo. Utsho nini apha? Uthi omnye umama. Ndandililinyembezi. Umntanam engena kwisimo sokuzala walo mntana wakhala lo mama wathi hayibo kanti lo mntana uzoba 100% kwaba bakhe wamkhupha wamhlalisa down ephakela wabetha umntu ebantwini uthixo anika into kuba buhlungu kanti uzalento anginizalani Yo! Funda nathi. Yaneka kwande sinxibe sikamshintsho. Angithi duro ehlanga thengwa nje. Yes. uthixo uqala kulungise apha akangoka kulungise ngapha kwama uqala kwenza umntu weba apha ndililanga ndithumele lesuthi mna ebethuma nomfazi wam andithuma sobabili basithume nomfazi iphile yenkosikazi ngoba lo mna ndifanelana nonkosikazi athumebile ayithi babukela kuthi yanaba ngiyahleba ngoku Molweni bakholo. Khona umuntu othiwa nguMoji, umsizi, umsizi uMoji uMoji amandla. UMoji wathi kum, eh, awuthandeki, ndiyayithanda le ndlela niqhuba ngayo nobabini nomfazi wakho. Unxiba into efanayo umfazi, umfazi, umfazi ugude uyayazi la, inzima into ongathi la, uyalazi la. Athi unkosikazi, ucela le mithungo nomfo, kubekho ipisana efanayo. Mamelani, kubekho ipisana. Mamelani. Uyekile ivesi uthe ufuna ivesi unini ushunyayezwe kule cawa. Molweni bazalwane. Haleluya. Jesus. Ube kwiphisa engakanani? Encinanani. Jesus. Le nto icela uba naxa sihlangene emhlanganweni ngenye ixesha umfazi womukuthi uyabuza ufuko sikhathi. Molweni makholwa. Hallelujah. Silindelwe lusuku olungunaphakade. Iintsuku ezidlula kuzo bazalwane zenzele lihle, kodwa thina silindele lusuku alumi ngonaphakade. Akupheli mali, akuthini bazalwane? Funda siyeke baba yavala. Kuba ubukhaphukhaphu bembandezelo yethu eyomzuzwana busisebenzela ngokuncamise kwaphela kuqaqawuli obukhulukazi obungaphakathi. Obungaphakathi. Sakubona ukuba asixuneli ezintweni ezibonwayo. Mamelani, yebo bazalwane, mamelani. Uyazi ndiyayoyika into yokuthi uye entweni oxelelwa ngayo uba kuza kuthi. Sithanda kuThixo esingambonanga ngeliso lantoni lenyama. Siqunele kwizinto ezingabonwayo. Sifuna uThixo. Ithemba lethu simthembile singambonanga. Sibone izinto uThixo asenzele zona. Haleluya! Asimbonanga ngeliso lenyama, kodwa simthembile ukuba masikhala uyasiza. Molweni bazalwane, asikhonzi uThixo abonakalayo, akabonwa, udelekile. Molweni bazalwane, haleluya! Siyamkhonza, sincama izinto, sincanyiswa ngoba simkhonziswa kuba bazalwane bethu asimbonanga ngeliso lantoni lenyama. Salahla izinto. Amen. Ngoba siwabonile amandla nabanye kaThixo. Asikhonzi uThixo oyihafu, sikhonza uThixo ophilayo. Amen. Haleluya. Malingathi lawuphela ithemba lakho uthi uThixo akekho. Yazi into zikuvelelayo. Bayeke bahleka abantu. Bathi wena kudala uthandaza kodwa usasokola nangoku. Molweni bazalwane. Abanye bahlekise ngawe. Bathi nabo abantwana bakho begcwele esitratweni. Wena thula uthi cwaka. Uyamazi umuntu omkhonzayo. Haleluya. Bathetha izinto kakhulu ngawe. Besithi lutho ukholo lwakho. Ngoba abantwana bakho bagcwele yonke indawo. Haleluya. Indlela wakhiwa ngayo. Thula uthi cwaka. Ulindele. Luzuko olunguna. Phakathi. Bayeke bahlekise. Ngoba umuntu onganangqondo uyahlekisa ngomuntu. Molweni bazalwane. Amen. Umuntu onganangqondo uyahlekisa ndabeni uba amthandazile, ndabeni uba amnike iluleko, ahambe ehlekisa ngaye, alibale uba lo mntu simkhonzayo, haleluya, akavumi nempilo yethu. Molweni bazalwane. Asikhonzi uThixo wakho, sikhonza uThixo ophilayo. Molweni bazalwane. Kwatshiwo kwathiwa hayi uthwalile abantwana bakhe khona unxila kakhulu akanxili suka unxila ilwimi alikhuphe ngaphandle. Waya kubuhle wathi ubuhle wena esithi ubuhle iza thatha uYesu njengenkosi nomsindisi. Wathi mamela apha, mamela apha. Athi umnina wabuhle wathi mamela apha, azange unyenzelwe nawe sukunyanzelela mayibekho into endihlabayo entliziyweni. Ndibuze ke ngoku xa inokude alimale elibele kuthi uzothatha into ezamhlaba entliziyweni. Molweni bazalwane, thina sibaqalele ngenyani noba umntana ngayiqaleli uyaziyela. Wena hlala ulindile, ulinde uzuko, ulinde uzuko olungunaphakade. Inyani uthethile into yoba umntana akaphumele ecaleni alo yakho le. Molweni bazalwane, haleluya. Thina siyakholwa, siyamethemba uThixo. Amen. Singaphakama sonke, singaphakama sonke.